Yn gyntaf, ar am. Helo, symau. Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad Yr Hen Iaith, lle mae yna Americanwr o ganolbarth yr Unol Daleithiau yn tywys monhwysyn o ganolbarth Ynys Môn drwy hanes I iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ap bodlediadau, da ni ar gael ar YouTube yn weledol, neu da chi'n gallu gwrando ni fyna. Da ni ar gael yn gynta trwy am. Trwy am. A da ni'n gwerthfawrogi os da chi'n rhannu'r newyddion am fodolaeth y pod efo unrhyw un all fod efo diddordeb yn gwybod mwy am hanes llenyddiaeth Gymraeg. Sydd yn dod â ni'n dwt at y bennod heddiw. Jerry, da ni wedi bod yn mynd trwy'r chwedla brodorol Cymreig. Ddaru ni gau pen ymwdol ar hynny. Tro dwytha fo Iarlles y Ffynon. Lle da ni'n mynd nesa? Felly, dyn ni wedi trafod llawer iawn o ryddiaeth Gymraeg ganoloesol a rwan dyn ni am drafod barddoniaeth. Mae gymaint o farddoniaeth. Mae'n amhosib trafod pob peth. Ond mae'n hen bryd. Dyn ni wedi cyffwr ar pwnc yma nifer o weithio wrth yn hybio. Mae'n hen bryd ni ddechrau trafod Beirdd y Tywysogion. Yn fanylach. Iawn? Ac mae'n ffordd, wel, ychydig bach yn fwy cydlynus. Ychydig bach yn, os dwi'n gallu gadw trefn, de. O, dwi'n siŵr am hynny. Ychydig bach. Wan ta, gair yn gynta am y termau, am derminoleg. Mae rhai yn defnyddio'r term gogynfeirdd. Dwi wedi clywed yna. Gogynfeirdd. A mae'r gogynfeirdd mwy na lai yn golygu ar un peth y Beirdd y Tywysogion, a maen nhw'n dechrau hwyrach ychydig cyn ac yn gorffen ychydig ar ôl. Ond o ran hynna, o ran dosbarthu barddoniaeth Gymraeg yn los, y cynfeirdd, Taliesin, Aneurin, wedyn y gogynfeirdd, wedyn y cywyddwyr efo Dafydd ap Gwilym ac yn y blaen. Ond dwi'n cofio flynyddoedd yn ôl pan o'n i'n astudio y stwff yma am y tro cyntaf mewn cyfieithiad fel rhan angradd Saesneg yn y Brifysgol yn America, a'r Celtegydd yn Cincinnati, adran Saesneg, Prifysgol Cincinnati, a Egor Slotkin, Celtegydd a hynod yn dysgu. Ac cofio'n dweud, well, yn dweud, you've got the cynfeirdd, that's the early poets. Then you've got the gogynfeirdd, the rather early poets. So gogynfeirdd, rather... Ond mae well gen i ddefnyddio'r term Beirdd y Tywysogion. Mae'n fwy penodol, lle. Achos mae'n sôn am gyd-destun gwleidyddol, cyd-destun hanesyddol y farddoniaeth yma. Y Beirdd oedd yn canu mawl I Dywysogion Cymru. So cyn y conquest, ia? Ie, yn union. Felly mae'n gorffen... Cyn 1282. Yn union. Mae'n gallu dadlau bod y gogynfeirdd yn dechrau cyn hynna, hynny yw cyn y bardd cynta sy'n ar glawr yn canu'r dywysog cynta Gwynedd, cynta yn y llinach yma o Feirdd. Dwi'n cymlethu pethau ormod. Na, mae hwnna, Mae'n gorffen gyda marwolaeth Llywelyn yn 1818. Beirdd y Tywysogion. Lle mae'r byd yn dod I ben. So, gan I gai ofyn cwestiwn am hynny, neu falle bod ti'n mynd I gyrraedd hwn mewn munud, ond ffynonella, chos oedd yr chwedla brodorol, os dwi'n cofio'n iawn, wedi casglu yn llyfr gwyn Rhydderch, tua 1350, a wedyn oedd gennym ni llyfr coch Hergest, cyfnod Glyndŵr, 1400. So, a dwi'n cofio chdi'n sôn bod na farddoniaeth wedi cymysgu o leian llyfr coch, o bosib? Ie. So, be di'n ffynonella ni, a dyn nhw'n wahanol, dyn nhw'n un rhai, neu di hwn rhywbeth ti eisiau dod nôl? O, ni eisiau, na ni dafro wan, de. Mae chydig o waith Beirdd y Tywysogion ar gael, mae'n ambell llawysgrif, dyn ni wedi trafod barod llyfr coch Hergest, llyfr di Cyfyrddin, de? Ni'n cofio ambell un, de? Na fo. Ond mae yna un ffynhonnell holl bwysig, un casgliad mawr pwysig, un llawysgrif, sef llawysgrif Hendregadredd. Hendregadredd? Chdi enw da? Wedi enwir o'r lle oedd yn cael ei chadw wedyn am gyfnod. Ac dwi ddim mor gyfarwydd ar hanes diweddar y llawysgrif, ond mi gafodd y llawysgrif hon, llawysgrif Hendregadredd, I chreu, mae'n debyg, mynachdy Ystrad Fflir. Ystrad Fflir, yng Ngheredigion. Gan fynaich yn sgriptoriwm, ysgrifenfa, broffesiynol, mynachdy Ystrad Fflir. Yr un lle sgwenwyd llyfr gwyn Rhydderch. O'n i'n byw fyny fyna, neu'n agos iawn. Yn y mynachdy? Pan o'n i'n yn ystod fy ngyrfa cynnar I fel mynach. Yn tresmasu ar dir cadw. Na, fes i'n byw fyny yn y topion yn ffair os ar yna. Ia, na ti. So dwi roed I clywed am lawysgrif Hendregadredd. Oedd gennau rhyw syniad am yr
fodolaeth llyfr gwyn a llyfr coch. Mae natur a hanes a chyd-destun llawysgrif Hendregadredd yn rhyfeddol o ddiddorol. Mae'n wych. Felly, mae'n debyg bod... Mi oedd nifer o lawiau, nifer o ysgrifenwyr, nifer o fynaich yn gweithio arni de. A mae'n debyg bod un yn brif gopiydd. Ac y mynach hwnnw, mae'n thebyg, wedi cynllunio'r holl waith. Mae'n waith cydlynus. A mi ddechreuwyd, yn ôl Daniel Hughes, yn prif arbenigwr ar y llawysgrifau, mi ddechreuwyd ysgrifennu, dechreuwyd creu y llawysgrif hon, sy'n gasgliad o waith Beirdd yr Uchelwyr. Sori. Dwi wedi drosi yn Beirdd yr Uchelwyr. Beirdd y Tywysogion. Beirdd y Tywysogion. Ond mae yna ambell fardd diweddarach wedi sgwennu o oes Beirdd yr Uchelwyr. Mae'n bosib bod llawysgrifen Dafydd ap Gwilym yn sgwenwyr bach nes ymlaen, ond nid dyna sy'n bwysig heddiw. Mae'n gasglu o waith Beirdd y Tywysogion, a mi ddechreuwyd creu'r casglyd yma yn fuan iawn ar ôl marwolaeth Llywelyn 1282. Felly, mae'r farddoniaeth hon, barddoniaeth mawl i dywysogion Cymru, cyn y goresgyniad, yn cofnodi cyfnod hynod bwysig yn hanes Cymru, a mi ddechreuwyd creu cofnod cydlynus, trefnus o'r farddoniaeth sy'n cofnodi'r cyfnod hwnnw yn fuan iawn ar ôl yr cyfnod hwnnw ddod i ben. Mae hynny'n rhyfeddol. Mae'n rhywbeth sy'n rhoi iasa fi, meddwl amdano fo. A dwi'n... Oes gennym ni unrhyw syniad pam y gwneithbwyd hynny? Oedd o'i farnadu? Wel... cyfnod oedd o'i drio neu siŵr bod bobl ddim yn anghofio cyfnod. Dyna beth dwi'n meddol, de. Dwi'n meddwl pam fysyn ni eisiau gwneud rhywbeth fel yna. Felly, de, ti cofnodi cyfoeth diwylliant brodorol oedd yn perthyn i gymdeithas frodorol Gymraeg sydd newydd arfod i bob bwrpas i ryw raddau. Ac wrth gwrs, yn Ystrad Fflyr, bydda fod wedi bod mewn man oedd efo cysylltiad clos iawn efo'r teulu oedd wedi i'w chwalu yn sgil Cilmeri, etc. Diddorol, mae'n gasgled yn hygol o bwysig. Wrth gwrs, mae'n berig, mae'n wastad peryg darllen yn ôl i fewn i bwriadau pobl. Ond eto, mae llawysgrif eraill, fel y llyfr coch herges, mae'n y gymysgedd o rhyddiaeth, barddoniaeth, gwahanol fath o bethau, ond mae'n gasgliad o farddoniaeth ar y cyfa o waith Beirdd y Tywysogion. Ambell i beth diweddarach wedi sgwennu mewn, ond felly mae'n amlwg mai dyna ddigwyddodd, da. A mae'n dangos i ni, hynny yw, mae'r haniaeth lenyddol, y cysyniad sydd gennym ni pan ydyn ni'n trafod hanes llenyddol, wel, mae gennym ni Feirdd y Tywysogion, neu'r Feirdd, bod hynna y cysyniad wedi greu gan bobl lenyddol yng Nghymru, gan ysgrifenwyr proffesiynol, yn fuan iawn, ychydig o flynyddoedd. Oedd i fewn i un genhedlaeth. Hynny'n sobor o ddod. Pan oedd pobl yn cofio Llywelyn ein Llywola, cofio'r cyfnod, ac yn casglu yr holl farddoniaeth. Ac allai ofyn un cwestiwn, sori, dwi'n gwybod... Na, mae'n wych o fe. Ond mae hynny'n rhyfeddol. A wedyn, ti'n dweud bod nhw'n copio, reit? Copiwyr oedd rhain. Felly, i gael y casgliad cydlynus, trefnus yma, ti'n dweud bod yna ôl llaw, golygydd yn rhoi do i gyd at y gilydd. Oedden nhw'n copi, fydda'r farddoniaeth yma ar gof gan bobl, fydda wedi cael ei sgwennu lawr yn byta, neu da ni jyst ddim yn gwybod o lle fydda'r stwff ma di dod. Dyn ni'n gwybod o ran sut oedd y farddoniaeth yn cael ei ffrachomio, oedd rhywun yn darllen neu'n dysgu ar gof. Mae'n y feirdd cyfoes heddiw. Dwi'n nabod beirdd Cymraeg sydd yn dysgu cywyddau, weithiau awdla ar gof, de. Ond eto, mae'r cerddi mor gymleth, de. Dyn nhw ddisgwyl bod rhywbeth wedi sgwennu lawr, de. A bod yna hen lawysgrifau cynharach sydd wedi darfod. Dyn ni'n gwybod bod llawysgrifau'n bethau bregus yn darfod, oherwydd tamprwydd, pryfed, mwg, tan, be bynnag lle. Felly, yn bosib bod nhw'n copio. Mae yna rhywbeth, ddim eisiau codi sgwarno, mi nath archeolegwyr ddarganfod tameidiau o lechi, de, gyda tameidiau o awdla wedi sgwennu ar nhw, fel rhyw... Dwi'n mynd hyddys gyda pethau yma, felly hwyrach mae'n ei siarad ar ynghyfer, a dwi'n meddwl y ddamcaniaeth oedd mae darnau beirdd yfanc yn derbyn addysg ac wrthi yn trio naddu rhywbeth ar lechi. Felly, o'n i ysgrifennu,
be bynnag, ond mae copïo cerddi oedd nhw. Wel, os oes rhywun yn gwybod y well, cysylltwch ni, sy'n ni'n wrth o bod. So, llawysgrif Hendregadredd. Ia, dyna... Fantastic. Ffynhonnell. Dwi rioed, mawr cwylydd, dwi rioed wedi clywed am hynny o blaen. Mae'n rhyfeddol. Wan ta, chydig ar ran, felly, mae'r llenyddiaeth Gymraeg ganoloesol yma, popeth, dyn ni wedi bod i drafod ers dechrau'r podlediad yma, lle. Wrth gwrs yn olion cymdeithas goll yna. Dyn ni'n gorau defnyddio archeoleg, tystiolaeth allanol o wahanol fatha i geisio ail-greu y cyd-destun cymdeithasol byw yr oedd y llenyddiaeth hon yn perthyn iddo fo, de. Felly, o ran y beirdd oedd yn canu mawl i'r tywysogion yma, Beirdd y Tywysogion, mae'n ychydig o dystiolaeth o ran y cyfreithiau hwyl dda. Wan ta, mae'r cyfreithiau, cofiwch, mae fersiwn, dyn ni wedi crybwyll yn y blaen, dwi'n meddwl, de. Mae cyfreithiau hwyl dda, y cyfreithiau Cymreig, brodorol lle ar gael, yn Lladin ac yn Gymraeg, mae'r fersiwn cynhara sydd wedi groesi'n Lladin, ond mae'n glir iawn bod yna draddodiad o drafod y cyfreithiau yn yr iaith Gymraeg. Da ni wedi, ac yn y blaen. Y termau ac yn y blaen. Na fo. Felly mae'r cyfreithiau yn manylu ar 4 swyddog ar hugain llys y brenin. Ia. Dyna ni trafod ambell un y pen teulu ac yn y blaen. Ac mae'r bardd teulu yn un ohonyn nhw. Y bardd teulu. Ac dwi'n crwydro ychydig bach yn ei ddarllen tamad achos mae'n ddifyr iawn o ran beth gyda fo achos mae cyfreithu yn manylu ar hyn. Mi oedd o'n ista gyda'r pen teulu ym Mhenys y Neuadd. Gyda aelodau o'r orsgodd mae'n debyg lle. Oedd o'n dal i dir yn rhydd, oedd o'n cael march a dillad gan y brenin, a dillad arbennig gan y frenhines, bardd teulu yma. Mi oedd yn deud bod y pen teulu yn rhoi i delyn yn ei law, adeg y tair gwyl arbennig. Dyn ni'n gweld hynny, ramanta... a da ni'n cofio beth i hynny, y dolyg pasg ar sylweddol. Yn union. A pen teulu... Dwi'n gwrando na chdi, dwi'n gwrando na chdi. Ac yn y blaen, ac berthynas ar dystain un arall y swyddogion llys, ac mae'n dweud yn y cyfreithiau i fod o'n canu ar ôl y pencerdd. Felly mae pencerdd yn canu gynta, wedyn y bardd teulu. A mae'n debyg bod y bardd teulu yn canu ar destun llai ffurfiol ac yn y blaen, a'r fesur arall. Na ni drafod hyn nesaf. Ydy pen cerdd ydy... Wel, dyna, dyn ni ddod ar hynna. Ond dyletswydd y bardd teulu oedd canu'r teulu i osgwrdd y brenin a'i hadloni, lle de. Ond, mi oedd y pencerdd yn wahanol. Dy'r pencerdd ddim yn un o swyddogion llys y brenin yn y cyfreithiau. Ddim yn un o'r 4 swyddog ar hugain. Mae pencerdd ar wahân. Mae'n byw yn ei dŷ. Dim yn byw yn y llys. Dydy'n cael ei gyfyngu gan rhywle llys. Mae'n byw yn ei dŷ hun. Mae'n cael crwydro hefyd. Mae'r pencerdd yn cael crwydro i ganu i frenin arall neu dywysog arall. Dwi'n bosib bod ni wedi crybwyll hyn o'r blaen, o beirdd yn teithio ni gweld yn ymheda'r cainc y Mabinogi, bod Gwydion yn mynd yn rhydd bardd i dwyllio Pryderi yn y de ac i dwyllio ei chwaer un, ar ei hanfrod, achos mi oedd beirdd yn teithio yn Iwerddon, yn yr oesau canol cynnar, oedd lot o wahanol dirnasau gwahanol, ac mae'r cyfreithiau'n sôn am beth sy'n digwydd os ydych chi'n croesi ffin, mae mond brenin sy'n gallu dŵad i dreithi. Fel arall, os ydych chi'n croesi ffin, mae'n iawn i rhywun dylad neu gymryd a dyneud yn geithwas, ond mae bardd yn gallu teithio, achos mi oedd beirdd yn teithio. Mae'n rhan o'r hen ddiwylliant Celtaidd. Felly, mi oedd Beirdd y Tywysogion, mae'n debyg, yn bencerddiad, dwi'n sôn am waith y pencerdd, bardd o statws uchel, uwch na bardd teulu, ac mi oedd o'n teithio ac yn canu i un tywysog yng Ngwynedd, a wedyn hwyrach draw i dywysog yn Nehebarth ac yn y blaen, a mae'n arwyddion weithiau bod bardd yn gorfod adfer perthynas efo'r noddwr, y tywysog ar ôl fynd i ganu rhyw dywysog arall, a gorfod wneud yn iawn am y ffaith i fod o wedi bod yn camol rhywun arall o'r la. Ac yn y blaen, hollol. Felly, doedd y pencerdd ddim yn misg swyddogion y llys, mae'n debyg, de. Yn uwch, de. A mae hynny'n ddiddorol, rhydd i deithio, statws ofnadwy uchel. Hynny yw, mae'r farddoniaeth gaeth gymlath yma yn hynod bwysig. Mae'n cymryd blynyddoedd i astudio'r mesura, i ddysgu'r eirfa, dysgu'r chwedla sy'n rhoi cymeriaethau ran arwyr y chwedla, pan ydych chi'n canmol rhywun a'r holl beth yma gyd. So, mae'n y duedd i feddwl am y pencerdd fel bardd llys, ond dwi'n meddwl mae bardd llys dros dro oedd o, nes i fod o eisiau mynd. Ond eto,
mae berthynas rhwng delfryd y cyfreithiad, mae cyfraith Hywel Dda yn rhoi rhyw ddelfryd i ni. Mae berthynas rhwng delfryd y cyfreithiau a reality hanesyddol yn gwestiwn mawr, rhwng y theori a reality mewn ffordd. Felly, dyn ni'n mynd gwybod yn union. Fel cyfansoddiad yr Undeb Sofietaidd a reality, Jerry. Paradwys ar y ddeiar, ond falle bod yn cweith sy'n... Yn union. A hollol. A di pethau mewn reality, pethau ddim mor drefnus yn aml, a mae pethau'n cael eu heddasu wrth fynd, a mae un tywysog yn erwydd. Dwi'n mynd gwybod, ond dyna felly felly, iawn. Geta. Hefyd, mae werth meddwl am hanfodion a canu mawl, ynde? Bod y beirdd yma'n feirdd proffesiynol yn canu mawl i gynnal, i greu a chynnal enw da y tywysog, sef arweinydd cymdeithas. Ac mae Clod, ni wedi trafod Clod, chyfyn Culhwch y Golwen, pan mae Glewlyd, Gafaelfawr, Porthwr Llys Arthur yn gwrthod. A Cyfaill y Pod. Cyfaill y Pod, mae wedi cael ei grybwyll lyfr o weithio. Mae'n gwrthod gadael Culhwch i fewn, a mae Culhwch yn bygwth dwy'n anglod ar Arthur, hynny yw tynnu i glod i ffwr, yn golygu rhywbeth, enw da rhywun de. Mae'r gair Cymraeg Clod yn perthyn gair clwed. Mae Clod yn rhywbeth ych chi'n ei glwed. A mae un o Feirdd y Tywysogion yn deud o'r tywysog, gwneithim glod i ti. Mi nes i glod i ti. Mae rhywbeth, mae rhywbeth ar lafar ydi o, mae bron yn rhywbeth diriaethol soled. Mae'r bardd yn ei greu fel crefftwr yn creu rhywbeth. Achos mae'n creu a chynnal enw da arweinydd y gymdeithas. Mae yna un, fel rwy'n sy'n sgwennu am wleidyddiaeth gyfoes yn Gymraeg, mae'r eirfa yn hylaw iawn, ond un peth sgan i ddim gair Cymraeg da amdano ydy legitimacy. A da ni wedi sôn o blaen fod gymaint o'r llenyddiaeth ma i rywun... Nid hygrededd? Wel, na credibility yn dweud i hynna. Mae'n cyd-destun gwleidyddol cyfreithloni hawl rhywun i dernasu. A mae'n taro fi bod lot o'r llenyddiaeth ma, mor ddiddorol ydi o fel llenyddiaeth, o safbwynt gwleidyddol, da ni wedi deud hyn o blaen, mae ynglyn â creu a chynnal awdurdod yn dydi. No, bendant. So mae'r stwff ma'n wleidyddol tu hwnt. Yn union. Tu hwnt. Mae yna chwedla hefyd, o Iwerddon hefyd sy'n debyg iawn o ran cred yng ngrym, yng ngallu'r bardd, a'r ochr arall y geiniog i fawl i'w dychan, os ydych chi'n dychanu, ydych chi'n cymryd enw da i ffwr, de? Mae yna straeon am feirdd yn Iwerddon yn lladd llygod mawr efo dychan. Mae'n nes ymlaen ar ôl oes y Tywysogion, mae'n mynd i oes yr uchelwyr a'r enwog Dafydd ap Gwilym yn y stori fod o wedi lladd bardd arall trwy ganu dychan. Rhys Migan os yw gyfle iawn. Dwi'n crwydro rwan, ond mae'n ddifyr de. Yn yr stori, mi ganodd Rhys Migan rhyw gerdd ofnadwy am fam Dafydd ap Gwilym, yna Dafydd i ddychanu, a'i ladd efo'r dychan. Os dwi'n cofyn iawn. Mae'n ei gyrraedd hynny mewn cwbl o benodau. Mae'r economaidd a'r llenyddol a'r gwleidyddol i gyd ynghlwm yn fan hyn. Dwi'n cymryd bod y pencerdd angen nawdd. Mae'r brenin angen awdurdod, neu mae'r tywysog angen awdurdod. Mae'r pethau mae gyd... Mae'n faterol iawn. Ynddi, gyfan gwbl. I rywun fath o fi sy'n astudio llenyddiaeth, mae'n ofnadwy o ddiddorol, achos mae'n dangos bod llenyddiaeth yn greadigaeth sy'n werth rhywbeth, ynde? Cystal a cheffyl ac arfau a bwyd a diod ac arian, mae'n werth rhywbeth. Propaganda ydy'r twyd. Propaganda fforni, de. Iawn te. Sori, dwi'n mynd... Na, mae'n holl bwysig, neu fel ofnadwy bod ni wedi trafod hynna, yn bwysig ofnadwy. Felly dyna'r cyd-destun beirdd proffesiynol, y pencerdd yn canu mawl i greu a chynnal enw da. Propaganda y tywysog, yr arweinydd, iawn? Wan ta, o ran Beirdd y Tywysogion, y cyntaf o'n nhw, a gyda llaw, chydig o hanes ysgolheictod y Gymraeg. Mae yna gyfres o lyfrau golygiadau sblennydd, gwaith Beirdd y Tywysogion, prosiect mawr cyntaf, canolfan i'w chyfridiau Cymraeg i Cheltaidd yn Aberystwyth, J. Cerwyn Williams arwain ar y dechrau. Mae yna gyfres hyfryd o farddoniaeth mae gyd wedi golygu ebyn hyn. Felly, y cyntaf o ran Beirdd y Tywysogion yw Meilyr Brydydd, iawn? Oedd yn canu i Gruffydd ap Cynan, iawn? Y cyntaf mewn llinach o Tywysogion Ngwynedd. Wan ta, mae
Mae Meilyr Brydydd yn ddiddorol achos mi oedd ei fab o Gwalchmai hefyd yn fardd. Mi oedd rhai o'i wirion o yn feirdd hefyd. Right. Chi'n gweld bod o'n grefft deuluol bron. A dyn ni'n gweld hynny i Werddon. Mae yna lawr o dysgwrth i Werddon dangos bod y ffili, y bardd, bod o'n grefft deuluol a'r tad yn drosglwyddo. Y grefft, ella'r hawl i arddel y grefft hefyd i'r mab yn Felly ni'n gweld hynna gyda theulu Meilyr Brydydd, y cyntaf Feirdd y Tywysogion. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth Celtaidd yn unig chwaith. Dwi'n meddwl bod yna draddodiadau yn Gorllewin Affrica, enghraifft, lle mae rhywbeth... Ti'n cael dy enni fewn i deulu o feirdd. A fel efo mathau eraill o grefftwyr yn aml, mae'n grefft deuluol, so mae hynna'n ddiddorol iawn. Wansa... A Meilyr Brydydd. Meilyr Brydydd, ie, yn canu i Gruffydd ap Cynan. Wansa, mond un o'i gerddi mawl i Gruffydd ap Cynan sydd wedi goroesi, sydd yn Llawysgrif Hendregadredd, sef Mawrnad, ganodd ar farwolaeth Gruffydd. Yn ei ddornadu lle. A dyn ni'n gwybod bod Gruffydd ap Cynan wedi marw yn 1137. Mae yna gerdd arall gyda fo Mawr Ysgafn amdano fo hyd yn wynebu marwolaeth ar ei wely angat. Dyn ni wedi gweld un gan Gynddelw Brydydd Mawr yn Llyfr Du os dwi'n cofio iawn. Cerdd ti'n sgwennu ar gyfer dy farwolaeth dy hun. Yn union, yn wynebu barn Duw ac yn y blaen. Ond un o'i gerddi lle. Felly mae hynna'n ddiddorol. Ond wansa, yn gynta, ar ran Gruffydd ap Cynan, y tywysog yng Ngwynedd, neu brenin Gwynedd, yr oedd Meilyr Brydydd yn canu iddo fo. Dyn ni'n gwybod llawer iawn amdano fo. Ti'n gwybod ti bryd? Dwi'n fan mawr. Ie, wel beth ti'n gwybod amdano fo? Wel, be dwi'n gwybod amdano fo ydy bod o'n... bod wedi cael ei... gath ei enni efo gyn Iwerddon, a dod nôl i Wynedd gyda chymorth Gwyddelod a Llychlynwyr, a fydda wedi bod yn Nulyn ac yn Ynys Manaw. Yn union. A bod yna frwydr wedi bod yn Aberlleiniog yn Sir Fôn, os dwi'n cofio'n iawn. Lawr o frwydr. Lot o frwydr. A o'n mynd a dwad, nifer o weithiau, a chipio i treftadaeth i dad, oedd i dad o wedi yrru o Gymru, lle. A wedyn oedd nôl, yn ôl ac ymlaen rhwng Iwerddon a Chymru. A wedyn oedd yr engl Normaned yn dod draw o Gaer. Ie, hollol. Ond o'n dwysog cadarn iawn. Ac yn y blaen. Dwi'n gwybod lot amdano fo gyda llaw, achos mae yna destun wedi goroesi historia Gruffydd ap Cynan, hanes i fawr, biograffiad. Sgwennwyd yn Lladin yn wreiddiol, dyn ni'n gwybod nôl o'r iaith. Mae fersiwn Lladin gwreiddiol wedi diflannu, ond mae Cymraeg y testun yn dangos mae cyfieithiad o Ladin ydi o, sy'n ddiddorol, achos mae yna lawer iawn o fiwgraffiadau, hynny, mae'n air anachronistaidd biwgraffiad, o'r seintiau Cymraeg, bychedd y gair, bychedd ar seint, bychedd sant, a biwgraffiad sant, unwaith eto, fel dewi, achos y seintiau Cymraeg, a rhai o tu allan i Gymru hefyd, a'r bycheddau yma wedi sgwennu yn Lladin a wedi cyfieithu'r Gymraeg, ond dim yr unig fychedd, nid fychedd, ond historia, mae'n dweud, biwgraffiad, historia, sydd yn cyfnodi bywyd rhywun nad oedd yn sant, hynny yw, rhywun nad oedd yn eglwyswr, llegwr, tywysog. Felly mae hynny'n ddiddorol, mae'n dweud rhywbeth am orychafedd, am statws Gruffydd ap Cynan, fel rhywun oedd sefyll ar ddechrau llinach y Tywysogion yng Ngwynedd, ac a'r bardd cynta sydd yn llinach Beirdd y Tywysogion yn canu iddo fo. A felly mae Gruffydd yn pen draw yn llwyddo i adsefydlu Gwynedd fel teyrnas bwerus. Yn hollol. Dyna'r pwynt. A mae'n o bosib yn rhy dwt i ysgolheigion fatha fi, ond mae'n dwt iawn. Mae gennym ni y cynta yn y llinach y Tywysogion yn Gwynedd, a'r cynta yn y gyfres yma o Feirdd y Tywysogion yn canu iddo fo Meilyr Brydydd. Mae rhywbeth twt iawn yma. Be bynnag. Gair arall am Gruffydd ap Cynan gynta, hefyd, mi oedd yna draddodiad yn ddiweddarach, nes ymlaen yn oes Beirdd yr Uchelwyr, yn wir os ydych chi'n symud ymlaen yr 11 oes y Tuduriaid, oedd yna rhyw goel bod Gruffydd ap Cynan wedi trefnu diwylliant cerddorol a barddol Cymru. Mae rhywbeth yn y statud Gruffydd ap Cynan, oedd yn cael ei briodoli iddo fo, ynglŷn â y rheola oedd o'n deud sut i fod yn fardd a be oedd Beirdd yn gallu gwneud o ran canu ac yn y blaen. Rheola o ran
Rheola o ran y farddoniaeth, neu rheola o ran y ffordd nhw'n byw? Mae'r ramadega barddol na'n ei drafod eto, sydd yn sôn am manylion mydryddol, ieithyddol o ran cyfansol i cerddi. A mwy o ran y rheola y proffesiwn, galwedig o ran faint maen nhw'n gallu mynd hebio i ganu mawl, i gael nawdd, pryd maen nhw'n gallu gwneud hynna, sut mae graddio beirdd y gwahanol raddfeidd o feirdd, ydych chi'n dechrau fel disgybl a mynd efo ni bod yn bencer. So, ochr economaidd gymdeithasol. Hollol. Diddorol. Ie, hollol. Ac statug Gruffydd ap Cynan mae'r ddogfen honno'n cael ei galw, mi oedd pobl yn credu mai i bod ti wedi llunio'n oes Gruffydd ap Cynan. Debyg nad oedd hynny'n wir, ond mae'n ddiddorol bod llenorion y beirdd Cymraeg diweddarach yn cysylltu Gruffydd ap Cynan a ryw adfywiad o ran cerddoriaeth a barddoniaeth. Gyda llaw, yn y testyn hwnnw, dwi'n sôn amdano fo stori Gruffydd ap Cynan, mae'n sôn am ei delynor, gellan, yn cael ei ladd mewn brwydr yn Ynys Môn yn y flwyddyn 1994 de. Felly, mae'n rhywbeth am gerddoriaeth a barddoniaeth y Gruffydd ap Cynan. Felly, mae hynny'n ddiddorol. A Sir Fôn. A Sir Fôn. Ynys Môn, hollol. Ynys Môn. Da iawn, ti'n fod yn wysyn da iawn. Bach o blwyddolder po fyna. Iawn, felly, un cerdd sy'n gennym ni gan y bardd hwn, Meilyr Brydydd, yw noddwr Gruffydd ap Cynan. Ar ei farwolaeth ac unwaith eto mond y llenyddiaeth sydd wedi goroesi yn y llawysgrif sydd gennym ni. Rhaid ni ddychmygu y cyd-destun cymdeithasol a oedd y bardd yn canu y gerdd yn angladd Gruffydd ap Cynan er enghraifft, yn sefyll y fyny ac yn datgan. Be oedd y cyd-destun? Dyn ni'n gorfod defnyddio yn dychymyg i lunio hynna. Mae'n rhywbeth diddorol i feddwl amdano fo, gogleisiol ti. Iawn, felly... A rhamantus hefyd. Rhamantus yndi. Felly, marwnad Gruffydd ap Cynan, awdl ydy hi, iawn, fel dyn ni'n disgwyl gyda chanyn mawl Beirdd y Tywysogion. So beth i awdl? Ia, wel mae... Reit. Bellach mae awdl yn golygu cyfuniad o'r hein fesyra traddodiadol, yr hein fesyra caeth, ond yn bach yn anachronistaidd. Unwaith mae gennym ni yr gramadega barddol sy'n dod nes ymlaen ac yn sicr ar ôl John Morris Jones a'i waith cerdd dafod ar ddechrau ugeinfed ganrif ar ffurfiol ymhellach ac yn y blaen. Ond mae awdl yn fath o gerdd ffurfiol. Mae'r gynghanedd yn dod yn rhan ohono fo, mae'r gynghanedd wrth yn cael ei ffurfioli. Mae yna arbenigwyr yng Nghymru fel Peredur Lynch a'n Perewan sy'n gwybod lot fwy am hyn na fi. Lot lawer. Ond mae yna wahanol fesyra o'r awdl. Mae nhw'n ffurfiol ac yn gymleth. Ond yn wahanol i'r awdla cyfoes, os ydych chi'n darllen awdl ysgrifenwyr ar gyfer yr Eisteddfod Genedlaethol yn ystod yr hanner cenedlaethau, mae yna gyfuniad o fesyra caeth. Mae awdl yn oes Beirdd y Tywysogion yn gallu bod yn wahanol. Un o'r hen fesyra sydd yn cael ei ffurfioli nes ymlaen. Er enghraifft, yn yr awdl hon, i ddod at y testyn i hyn, un mesur sy'n yna, nid cyfuniad o fesyra. Dyna pam o'n i'n bach yn... Os dwi'n cysylltu nhw hefo cyfansoddiadau Eisteddfod a'r plant a bobl ifanc a wedyn mae'n gyfuniad o fesyra bod bobl am hwnni'n trio dangos i chops dwi'n gallu neud hyn llall ag arall. Mae Eisteddfod Genedlaethol heddiw fel arfer dibynnu ar y flwyddyn maen nhw'n gofyn am awdl a'r ffurf heddiw. Ond mae un mesur sy'n yma, un o fesur awdl, ond mae'n fesur sydd yn parhau yn rhan o'r gyfundrefn heddiw. Mae un o'r fesur, cyhydedd naw ban. A mae dal yna. Cyhydedd naw ban. Mae hwnna'n derm newydd i mi? Cyhydedd naw ban. Llinella o'r un hyd, llinella efo naw sill. Iawn? A mae dal yna heddiw, ond dyma'n fersiwn cynnar yn fo, lly. Ond mond y mesur yna sydd yn yr awdl hon, cyhydedd... Llanilla efo naw sill efo mhob un, ac mae'n un brifodol yn i'w odol ar ddiwedd y llinell. Yn rhedeg drwyddi, lle? Wel, mae'n gallu ymrwyo yn yr awdl hon, mae yna 4 adran, 4 rhan. A mae pob un ag un odol yn uno. Felly, mae'n adran gynta awd, sy'n gorffen pob gair. Awd yr odol, wedyn awg, wedyn udd, wedyn ed. Felly, dyna'r
felly mae'r strwythyr yna. Da. Ia. Wait ta, dwi eisiau dechrau wan, hen bryd i ni ddechrau sôn am y farddoniaeth ei hun, ychydig bach. Da ni wedi cael hanner awr o siarad am... Mae'n lot i'w gliro, does? Oes. Ond i ni glywed ychydig bach o'r farddoniaeth. Felly dyma'r llinellau cynta, dwy linell gynta, yr awdl hon, lly. Ac mae'n dechrau trwy ganu mawl i ddiw. Hynny, wrth gwrs, dyn ni'n trafod y gerdd hon yng nghyd-destun canu mawl i dywysogion, y tywysog sy'n newydd farw gwythaf cynnan, ond mae'n dechrau mewn cyd-destun crefydd o hwyrach adeg yr angladd, mewn eglwys, a mae'n canu mawl i ddiw. Felly dwi eisiau tydda allan yn ar y deg, achos mae'n lot o eiriau mawr anodd yma, y ddwy linell gynta. Ag ofnadwy o anghyfarwydd, rhen nef mor rhyfedd ei ryfeddawd, rhiau, rhwydd elfydd, rhydd ei folawd. Ia. So be mae'r... Ia, felly gair cynta. Arglwydd nef. Arglwydd nef. Sef diw. Arglwydd nef mor rhyfedd ei ryfeddawd. Ryfeddod, mor rhyfedd ei ryfeddod. Mor rhyfedd i'w ryfeddod diw, ynda? Arglwydd nef. Mae hwnna'n... Dwi'n clywed beth fel yn capel. Iawn. Rhiau... Arglwydd eto. Rhwydd... Rheolwr, de. Rhywun sydd yn rheoli, de. Rhwydd elfydd. Elfydd y byd, de. Felly, rheolwr y byd. Arglwydd rheolwr y byd. Ia. Rhydd ei folawd. Ia. Helaeth yw i fawl. Neu o bosib, mae'n hawdd i foli, mae'n hawdd i ganmol, mae i ganmol'n dod yn hawdd, neu mae fawl yn fawr yn helaeth, yn rhydd. Oce, ond ni'n dechrau hefo moli diw. Ia, mae'n cyd-destun Cristnogol iawn. A dyna sydd ni'n cychwyn. Yn union. Ac wrth gwrs, yn amlwg, dyn ni am fynd o foli diw i foli Gruffydd ap Cynan sydd i marw, lly. Ond hefyd, da, gan gofio'r cyd-destun crefyddol uniongyrchol, da, mae'n bosib gweld y bardd hwrach, a ni'n dychmygu dwi chydig bach, rwy'n ceisio defnyddio y dychymygu lenwi'r tyllan y stori, da, ond hwrach i fod o fel rhan o wasanaeth angladdol, neu wasanaeth wisnos ar ôl claddu'r tywysog yn perfformio fel rhan o wasanaeth, rhan o offeren arbennig, lly. A hwrach bod yna elfen o gredu i fod o'n erfyn ar ddiw i roi, lle i Gruffydd yn y nefoedd. Fel, cofio, dyn ni'n cyd-destun Catholig, eglwys Catholig yn Rhufain, bell cyn y diwygiad protestaraeth, a mae seintiau'n bwysig, a mae pobl yn gweddio ar seintiau i'r saint eiriol drostach yn y nefoedd, neu'r forwyn fair o siarad o Iesu a Duw ar dy ran y nefoedd. Felly bod yna elfen bod y bardd yn eiriol ar ran y tywysog marw, lly, i geisio sicrhau lle yn y nefydd. Rhywbeth fel allu, dydw i'n mynd â penigwr ar grefydd, ond mae'n bosib iawn. A wedyn, mae'n parhau ar cywair crefyddol yma, wrth gwrs, mae'n sôn am ddydd barn, brawd, dydd barn, pan fydd pawb yn wynebu marwolaeth ag ati, a barn Duw, a wedyn ar ôl rhai llinella, mae'n troi at y tywysog sy'n newydd farw, a dwi eisiau ti allan yr ail ddyfyniad wedyn. Ac ail dra drymaf trengi meddwawd, llys lleifer ynys, gwrys gorfyndawd. Ia. Felly, mae newydd sôn am ddydd barn, brawd, pan mae pawb yn cael ei barnu gan Dduw. Peth trwm. A thema fawr. Ia, a wedyn yr ail peth mawr drwm yw trengi marw. Meddwaw. Mae'n debyg rhywun sy'n peri meddod, sy'n dyfeddwi di, achos mae'r tywysog yn hael, yn ei lys, mae'n rhoi medd, mae'n rhoi diodd i'w lys, i'w ddilynwyr, ac i'r bar. Y noddwr hael. Ie. Ond hefyd, mae'n sôn... So, yn ail yn unig i ddydd y farn, mae gen ti marwolaeth marw'r boi yma sydd wedi bod yn... Ie, yn wych i ni gyd. A wedyn, llys lleifer ynys, gwrys gorfyndawd. Goleuni llys y dirnas yma yn golygu. Goleuni llys y dirnas. A wedyn, mae'r ieithwedd, mae'n gryno iawn. Felly, ffyrnigrwydd, brwydr, mae'n debyg o'r ystyr yna. Felly, un a oedd yn ffyrnig mewn rhyfal, sef Gruffydd ap Cynan. So, y boi
yr arweinydd yma oedd yn hael, oedd yn oleini drwy'r deyrnas, cadw trefn yn y deyrnas, ac oedd yn ryfelwr ffeithiol. A fel oedd Gruffydd ap Cynan wedi bod, wrth gwrs. Felly, y ddwy linell yna, mae yna rhyw grynodeb o beth oedd yn bwysig am y tywysog Gruffydd ap Cynan, Brenin Gwynedd sy'n newydd farw. Ond ti'n mynd i fadda fwy bod fi'n ffidio hwn yn anodd iawn, achos mae hwnna'n anghyfarwydd. O, ti'n cofio... ofnadwy. Cwbl o pennod yn ôl, pan oedden ni'n trafod un o'r chwedla, Breuddwyd Rhonabwy, ac ar ddiwedd y stori, mae Arthur yna, ac yng nghanol i fyddin fawr, a mae yna feirdd yn dŵad i ganu mawl i Arthur, a mae'n deud yn y chwedl lle does neb yn dallt y cerddi, ond dyn o'r enw Cadwriaeth, a felly, os doedd pobl yn yr oesau canol ddim yn dall y canu mawl yma, dwi'n gallu maddau chdi heddiw. Diolch byth. Ond ti'n gweld dwyster y gyfriadaeth, a ffordd mae'r iaith bwerus a chrefft y bardd yn crynhoi yr holl bethau ystyrlon, a oedd yn golygu rhywbeth i'r gymdeithas, a phwy bynnag oedd yn gwrando ar y gerdd mae'n cael ei ffurfformio, de. Ie, wel, so ti'n disgwyl. Achos mae o mor gryno, ynddi? Mae'n cywasgu gymaint o stwff i fewn i ambell sill. Yndi, wych. Mae'n rhyfeddol. A wedyn, dyn ni bod sôn y cyd-destun cymdeithasol coll, pan oedd y gerdd mae'n cael ei ffurfformio am y tro cynta. So ni'n cofio yr unig cyd-destun sy'n gennym ni mewn gwirionedd, sef y llawysgrif, a rhyw fynaich yn ystod fflir yn copio'r gerdd wrth greu Llawysgrif Hendregadredd, a'r mynaich yna yn myfyrio ynghylch cyfnod hanesyddol pwysig a oedd newydd ddod i ben, gyda marwolaeth llwn, myfyrio ynghylch, waw, oedd y dywysog yma'n wych, ac yn mwynhau yr iaith gyfoethog yma, yn crynhoi rhinweddau hen arweinwyr y Gymru sy'n newydd ddiflannu gyda'r goresgyniad. Ryw connoisseurs barddonol yn ystod fflir yn mynd aw. Yn union. Hollol. Wanta, eisiau ti anadlu'n ddofn. Gyda dyfyniad hir rwan, yna ni'n Mae hyn yn greulon. Un awd sy'n gorffen pob llinell. Dyn ni dal yn un adran, ond awn ni fesol llinell, yna ni egluro fesol llinell. Nid adarn cerddau, nid gau deirwawd. Ie, felly nid cam farn yw cerddi, felly mae cerddi yn deud y gwir, nid yw cerddi'n anghywir, felly mae barddoniaeth, beirdd fath o fi yn deud y gwir. Nid gau deirwawd. Deirwawd tirnged, felly nid gau, ffals. Nid ffals, yw tirnged. A dyna be mae'r bardd yn neud, mae'n talu tirnged y tywysog. A nid gau mo honno. Felly, yn y llinell honno, mae'r bardd mewn ffordd yn cefnogi hawl i hun. Barddwyn pwysig yn y gymdeithas. Dyna be mae pobl fath o fi yn neud. A mae'n gwaith ni'n bwysig, mae'n deud y gwir, ynddo? Dwi'n legit. Ni ddig neb ceiniad nag ohonawd. So ni ddig, ni ddygodd neb, ceiniad, rhywun sy'n yr un cerddor, yr un bardd, yr un cerddor, nacad, gwrthodiad, ohona ti. So, nes ti ddim gwrthod neb o ran y cerddwyr oedd yn mynd. Oedd o'n hael yn noddi beirdd, de. Doedd chdi Gruffydd ap Cynan byth yn troi neb i ffwrdd. Bobl fel fi o'r drws. Mae'n pwysleisio berthynas agos rhwng y beirdd a'r noddwyr, y beirdd a'r tywysogion. Mae gen fo fydd yna hynna, does? Hynna'n fydd amlwg. Yn awen gyfrif cenif dreithawd. Ie, yn awen felly, oherwydd awen, ysbrydoliaeth y bardd, ynddo? Cenif, canaf di hynna. Canaf dreithawd. Canaf dreithawd, ie. Sef, nid treithawd fel mae'n myfyrwyr yn sgwennu chdi heddiw, ond mae'n debyg hyn mae bardd yn ei dreithi. Can o fawl, can o foliant, de. Ie, treithawd, y bardd, I ri a roau heb esgusawd. Felly, rhi, brenin, mae'n gargwyddeleg cytras, a rhi i frenin
rhoddau. Heb esgus, yn ddiesgus. Yn ddiesgus. Unwaith eto, oedd o'n frenin hael yn rhoi. Byth yn gwadu gyfrifoldeb. Mae lot o gamol am roi i fan hyn. Wel, bwysig os y bar yn derbyn. Na, dwi'n derbyn. Gruffydd glew. Dwi'n gwybod mynd. Gruffydd glew. Dwi'n y bennod, diolch am rando. Gruffydd glew. Wel, diolch am rando na. Gruffydd glew. Dywal... Ffyrnig ar orfeddawd. Wrth ddeddu... Tywal wrth orweddawd. Wrth ddeddu, wrth lywodraethu, wrth dirnasu, mae'n debyg da. Oedd o'n, sori, Gruffydd glew, Gruffydd ddewr, dywal... ffyrnig. Ffyrnig. Wrth lywodraethu. Na ti, oce. Wrth dirnasu. Na ti. Gwir gwau ei werin... Gwyn ei gwirawd. So, gwir gwau werin, da, felly, ti'n darllen a dwyt? Wel, gwir yw gwau ei werin, ei bobl. I bobl, mae'n wir yn dioddawan. Gwyn ei gwirawd. Mae hynna, os ti'n cofio Gododdin? Ydw. Glas fedd. Ei hancwyn. Gwenwyn fi. Gryno iawn. Felly, gwyn oedd i... Os ti'n adeg gwirodydd? Mwyn ag un gwirawd? Gwirodydd, diod? Gwyn oedd ei diod. Gwyn oedd ei diod, achos oedd nhw'n byw yn fras. Yndyn. Gŵr a liwau lu cyn bu breuawd. So, ti'n dall ar rhan gynta na, da? Wel, oedd o'n arwain ei fyddin, neu lu o bobl, cyn bu... Os ti'n frai... Cyn ddod dynio, cyn cael ei ddrillo, ei chwali, da. Oedd yn arwain ei lu cyn iddo gael cyn y bydd relledig, cyn y bydd frai. Blaidd byddin... Ti'n dall hwnna? Yndw, tad. Blaidd byddin orthew yn nerw blingawd. Blaidd, felly mi oedd y tywysog fel blaidd yn arwain byddin fawr, byddin... Liosog. Orthew. Byddin fawr, da. Gordew. Yn nerw, da, di hynna. Felly, mae mewn derw, hwrach mae mewn arch wedi wneud o dderw, da. Yn nerw. Blyngawd, trist, felly mae mewn arch dderw. Mae hwnna, Blaidd byddin orthew yn nerw blingawd. Perygl preiddwyr peri ffosawd. Pasgadur cynrain Prydain briawd. I stopio fyna wen. Reit. Perygl preiddwyr. So perygl, perygl, ti'n darllen, ond rhywbeth ofnadwy, yn bydrwydd, mae'n siŵr, oes y perygl yna. Preiddwyr, hwyrach, pobl sydd yn dŵad i ddwyn praidd. Anrheithio, dwi'n gwartheg oedd nhw de. Ysbeilio. Yn dwi'n gwartheg o'i sylfaen economi yr arfer helaethion. So, peri ffosawd? Mi oedd o'n peri ymladd. So, oedd o'n cwffio fo pryd bydd yn dŵad i ddwyn i wartheg o. Oedd o'n rhwystro'r ymwydwyr. Pobl yn dod i ddwyn i wartheg. Pasgadur cynrain Prydain briawd. So un oedd yn cynnal Tywysogion, de? Ac Prydain, ti dall, briawd, gwir arweinydd, gwir berchenog Prydain. Rhywbeth fela. So, yn y bon, beth gen i'n mynd ydy rhestru goruchafion y boi, mae rhestru'r nodweddion rhinwedda ydy'r gair. Oedd yn hael iawn, wrth y beirdd ac wrth i bobl. Mae'n lot am y beirdd. Hael wrth y beirdd, hael wrth i bobl, arwain i fyddin, mewn brwydyr. Ffyrnig ac yn gwarchod i bobl. Rhwystro gelyn rhag ymostio, a rhwystro gelyn rhag dwy'n sylfeini materol y gymdeithas. A mae'n ei marw wan, a mae'n pawb yn ymnadwy o drist. Sobor. Wel, mi fysa chdi bysa ti. Ti wedi colli rhywun go am yna. Wedyn, na i ddarllen un llinell dwi'n hoff iawn ohoni hi, de. Sgolch yn dda. Wedyn, o gyfranc brenhinedd brain foddawg. Wan, ti'n cofio cyfranc Llydd y Llefelys sy'n ar chwedla? Yndw. Mae cyfranc yn gallu golygu cyfarfyddiad, gymeriad, unigol yn cyfarfod, mae'n gallu golygu anturiaeth, chwedl, rhywbeth felly, rhywbeth pwysig, felly cyfranc brenhinedd, cyfranc anturiaeth brenhinoedd, brain foddawg, un oedd yn boddhau brain.
achos mewn rhyfal, dach chi'n gymaint o lladd y gyrff. gelynion, Waw. So, dyma anturiaeth I frenhinoedd, oedd o'n bwydo brain, boddhau brain, mae'n llinell dda, dydi? Wel, yndi. Ia, a'r ddelwedd yma, de. A mae'r brain, wrth gwrs, yn codi'n reit gyson. Yndyn, ac yn y farddoniaeth hynafol iawn ymlaen, hollol, yn union. A mae'n ddelwedd, mae'n mynd yn, mae'n rhyw ddyfais sydd yn farddonol iawn, ond mae'n ddelwedd gignoeth yn llythrennol hefyd dydi. Brain yn bita cyrff Meirwan, y milwyr de. A'r faes y gad, ia. Hollol. Ac hefyd, ac na I ddim dorfodi ddarllen. Wel na, un arall hwnna. Na ni gael un arall, go on. Ys gen un arall I di go on, darllen ydi hwnna. So lle da ni gyrraedd yn y gerdd? Oce, da ni na, mae'n mynd ymlaen yn ymhelaethu ar y beth yma da. Ac mae'n sôn am un digwyddiad hanesyddol penodol pan ddath Brenin Lloegr draw I Wynedd. Ia. A mi gafodd o gweir gan gyffredin cynnar. Chwarae teg I Gruffydd. Reit, dyma bach o newyddion da i'r pod. Dybu Brenin Lloegr yn llu yddaw. So, daeth Brenin Lloegr yn llu yddaw. Ie, diddorol. Gyda I luoedd. Ie. Yn cyd doeth ef ni daeth yn warthegawg. Ie, so iddo ddwad yma'n I Wynedd, nid daeth yn warthegog gyda gwartheg. Nath o ddim llwyddo ddwy'n yn gwartheg ni. Nid daeth yn warthegawg adra. Gotcha. Right. Ne, not gotcha. Ath yn waglaw. Ath o adra'n waglaw. Heb y gwartheg Cymreig. Ni yn Eryri. Ia. Yn rheiawg. Ia, rheiawg yn gyfoethog. Ni yn Eryri yn rheiawg. Yn olidog yn gyfoethog. Ni thores I bawr a fi breiddiawg. Ia, pawr am porfa. Ia. A torodd, felly ni dorodd I mewn yn porfa ni, porfeidd ni. Neu'n cnwd ni, i'n cnyda ni. Ie, a oedd yn breiddiawg, llawn preiddiau. So, mae porfeidd Breision Gwynedd, llawn gwartheg, llawn preiddiau. A ddath Brenin Lloegr I geisio dwy'n cyfoeth Gwynedd. A mi fetho. A tho gyrraedd efo I luoedd mawr, a ddath o ddim mynd adre'n waglaw. A hollol. A dyn ni wedi gweld mewn chwydla ac yn y blaen, llawer o gyfriadau adfoch. Ti'n gwybod? Ac yn y blaen, ond yn y canu mawl yn aml, gwartheg sy'n cael ei gyflwyno I ni fel sylfaen cymdeithas, economi de. Gwartheg yn bwysig. Mae'n ganu mawl sy'n awgrymu bod milwyr, sy'n deud wrth ni bod milwyr Cymreig yn mynd dros y ffin I Loegr I ddwy'n gwartheg o Loegr ac y blaen. Os ydych chi'n darllen y llenyddiaeth Wyddeleg o'r oesau canol cynnar, mae toen math arbennig o chwedl, o stori, genre, cyfa yn ymwneud y dwy'n gwartheg. Toen bod cwlyn efo Cwchwlyn, prif arwr cylch Olaidd, cylch Ulster, a mae am general arall yn dŵad I ddwy'n gwartheg, un fywch, hynod bwysig, ac felly mi oedd gwartheg yn bwysig, yn amlwg yn bwysig am resymau economaidd, ond hefyd mae'n rhyw ystyr ehengach o ran. Heddiw, ambell dyfodiaeth Gymraeg heddiw, mae da yn golygu gwartheg, dydi? A mae da yn golygu cyfoeth, hefyd. Sy'n gwella fel hynna. Felly... So, sylfaen, arwydd o statws a chyfoeth. Yn union. So, unwaith mae pod yr hen iaith wedi orffan, da ni'n mynd I gael cyfres ar lenyddiaeth Wyddeleg. Na fo. A mae Richard Martin yn gwywo yn y gornel yn stafell yn cloi yna. Reit. Dau air arall da, mae Meilyr Brydydd yn galw Gruffydd ap Cynan yn y gerdd hon yn modridaf Cymru, arweinydd, pennaeth y Cymru. Felly Brenin Gwynedd, ond mae'n cael ei ddisgrifio fel arweinydd yr holl Gymru. Da chi'n gallu gweld y propaganda yna. Felly dyna fo, dyna'r gerdd hon, yr unig un sydd wedi goroesi yn canu mawl I Gruffydd ap Cynan ac ynta ni fedd a ond eto mae'n rhoi rhyw syniad I ni i'r berthynas rhwng y bard a'r tywysog ac mor ddiddorol bod hwn wedi cael ei roed ar, fel mae'n troi allan, ar gof a chadw yn fuan iawn ar ôl marwolaeth ein lliw olaf ynde. So mae hwnna'n rhyw gylch yma ac efallai'n le da I ddod ar bennod hon I ben. Jerry, oedd hwnna'n mod i'n ffindio yr
darllen y stwff yma yn frawychus pan ti'n mynd â fi drwyddo fo, mae'r rhan mwyaf yn gwneud synwyr. Mae yna gyfoeth yn edrych o'r iaith oes. Mae'n ffantastig. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi am ymuno efo ni. Diolch i Richard sydd yn cynhyrchu yn y gongol y fyna. Da ni'n werthfawrogol iawn bod chi'n gwrando. Da ni'n werthfawrogol iawn bod chi'n rhannu newyddion am fodolaeth y pod efo unrhyw un all fod efo diddordeb, a gallwch chi ddweud wrth y bobl hynny bod ni ar gael drwy'r holl apia podlediadau, da ni ar gael ar YouTube, rydych chi'n gweld ni fyna hefyd os da chi'n dymuno gwneud hynny, da ni ar gael gynta ar am, a da ni'n gobeithio fod chi'n ymuno efo ni tro nesa ar gyfer y rhan nesa yn y daith drwy hanes yr hen iaith. Ond am rwan, hwyl am y tro. Hwyl fawr.